Ыччуу, бу тоҕо ким да тохтооботуй? Ама манан бүтэрэ буолуо дуо олохпут? Оо, көрдөһөбүн, көмөлөһүҥ, харыстааҥ. Бу түбэлтэ Сахабыт сирин дьонун элбэх киһини аймаабыт буолуохтаах. Ааспыт үйэ тоҕуһун сыллар бүтүүлэригэр Бүлүү федеральнай трассатыгар эдэр ыал барахсаттар сырдык тыыннара быстыбыта. Бастатан туран, ол дьон чугас дьонугар дириҥ кутурҕаммын тиэрдэбин. Кыратык хаста сыланнара ыыта түһүөххэ. 97 сыл. Ахсынньы ыйа. Саҥа дьыллаары дьон сүүрүү-көтүү бөҕө. Бу эдэр ыал Саҥа дьылларын көрсөөрү Бүлүү бөлөх биир улууһугар дьоннорун кытта тэҥҥэ Саҥа дьылы көрсөргө санаммыттар. Ахсынньы тыйыс тымныыта. Биомбес алтын кыраадыс тымныылар. Үөрэхтэрин, үлэлэрин этэҥҥэ түмүктээн, Саҥа дьыл буолар аҕыйах күн хаалбытыгар «Жигули» массыынанан иккиэн айаҥҥа туруналлар. Оччолорго билиҥҥи курдук суол-иис суох, барыта эрийэн-буруйан, ойуур иһинэн айанныыллар этэ. Горнай уонна Бүлүү границатын таһыгар массыыналар айаннаан иһэн умуллан хаалар. Уол хаста да собуоттуу сатыыр даҕаны массыыната эстиэн баҕарбат. Тула хабыс хараҥа. Ас татыһанчаннан иэннээх тайҕа ортотугар сир-халлаан ыккардыгар. Тыбыс тымныыга хаайтаран хаалаллар. Уол барахсан, кэргэнэ тоҥмотун диэн, араас таҥаһынан бүрүйэн баран, массыынатын хасыһа тахсар. Чаастан ордук төһө да тоҥнор, ньоҕойугар массыынатын оҥоро сатыыр. Саатар биир да массыына ааспат, кинилэр кыһыыларыгар. Арай хараҥа тыаҕа ыраахтан массыына сырдык уота көстөр. Бу ыал үөрүү-көтүү бөҕөлөр. Суол кытыытыгар тахсан тохтотоору илиилэрин уналлар. Арай кэлэн испит массыыналара тохтообокко буулдьалыы ааһан бара турар. Оо, барахсаттар, төһө эрэ куттаннылар, айманнылар. Ол ааспыт массыына номерын өйдөөн хаалан, кыыс барахсан массыына маркатын уонна номерын хаарга суруйар. Аһара тоҥоннор массыыналарын аттыгар сүүрэллэр, эккириллэр, хаан сүүрэрин түргэтэ. Төһө өр игин тураахтаабыттара буоллар барахсаттар. Биир массыына уота сандаарыйан кэлэн иһэрин эмиэ көрөллөр уонна суолга эмиэ тохтотоору тахсаллар. Эмиэ тохтообокко курдары ааһан бара турар. Онтон эмиэ өр соҕус буолаат, биир массыына көрө-көрө ааһан бара турар, тохтообокко. Ол кэннэ төһө өр тураахтаабыттара буоллар барахсаттар. Икки атахтаах, тыынар тыыннаах киһиттэн төһө эрэ кэлэйдилэр. Сарсыарда ааһан иһэр дьон булаттаабыттар этэ, сырдык, тыыннара быстан сыталлар. Кэлин милииссийэлэр туох буолбутун үөрэтэ сылдьан, хаарга үс массыына маркатын уонна номерын суруйбуттарын булан ааҕаллар. Ол дьону булан эппиэккэ тардыбыттара дуу, суоҕа дуу, ол туһунан туох да биллибэт. Түмүккэ этиэм этэ: хаһан баҕар, ханна баҕар киһи буол. Дьон ыарахаҥҥа түбэспитин көрө-көрө хараххын симпэт буол.